Jalan-jalan pagi di daerah Tegal Parang nih. Perut lapar lagi nih. Belum sarapan. Kira-kira sarapan apa yang enak ya? Wah, enak no romannya no. Samperin yuk ke sana yuk. Bang, bang. Dagang sini kan, Bang, ya? Yang lontong sayur sama nasi uduk nih, Bang, enak, Bang. Masih ada kok? Habis. Oh, come on. Wah, enak nih, Po. Masih ada kagak? Apanya yang ada tinggal, Po? Nasi uduk enak ada, Po? Oh, ada nasi uduk sama lontong sayur, Po, ya? Yeah. Oh, no. Oh. Lagi. Ngapain kau sini? Nih, gue lagi makan nasi uduk sama lontong sayur. Sarapan pagi-pagi. Lu pada mau ikutan kagak? Yeah. Ah, masih sini aja lu. Pesen ke sono, ke. Bang, bang, gimana rasanya, Bang? Ah, lu dari kemarin nanyain yang itu-itu lagi, itu-itu lagi. Nih, yang namanya lontong sayur ya, lu lihat. Pasti ada lontongnya. Ada semurnya. Nih, tuh tambahin ada semurnya katanya. Yang namanya nasi uduk. Lihat. Ada nasinya kan? Oh, come on. Nih. Telur. Nih. Tempe. Jengkolnya belah mana ya? Wah, tinggalan tuh jengkol di pasar. Ah, udah. Pokoknya enak dah, lu cobain aja sendiri. Jengkolnya ntar nyusul. Yeah. Enak nih, Bang. Nasi uduk lontong sayur nih. Iya, berapa? Mau udah nyobain? Hah? Mau udah nyobain? Buset, habis dua. Iya kan? Ini kalau orang pada mau beli nih, Bang, orang-orang nih yang sini nih, pada mau beli. Di mana, Bang, lokasinya, Bang? Tegal Parang. Tegal Parang mana? Tegal Parang 1 patokannya apa, Bang? Indomaret ya. Indomaret. Nah, lu kalau mau nyobain nih nasi uduk sama lontong sayur yang Mpok Ipe, ada nasi kuning juga. Cuma kagak nyobain, udah kenyangan kita. Ke situ aja ya, jangan lupa ya. Udah ah, gua mau ngopi dulu. Nah, lu kalau ke Tegal Parang sini nih, ada Indomaret nih sebelah sini nih, Indomaret dulu lihat tuh. Oh, Indomaret. Patokannya Indomaret. Nih ke nasi uduk sama lontong sayurnya Mpok Ipe. Jangan lupa enak. Yeah. Nah, gua mau naik motor dulu. Lu ngapain depan motor gue? Bang, Motor gue nih. hah? Lah, maaf bang. Oh, come on. Kirain ya siapa bang? Iya bang, ini bang. Ambil lah bang, ambil bang. Yang Mpok Ipe-nya mana Mpok Ipe? Oh, ini berdua laki bini? Bukan, pacaran. Iya, dia laki bini. Jam berapa, Bang? Lu kagak bawa jam? Ada kita jam. Udah. Bang, Bang. Nasi uduk ada jengkolnya kagak, Bang? Jengkol lu tinggal di pasar. Ya lah, ditinggal di pasar lah kita jengkol. Bang, Bang. Ya. Tehnya. Sini dah, Bang. Toilet di mana, Bang? Udah jauh, Bang. Di mana? Dalam. Kalau jamban? Udah di jamban sekarang. Udah kagak ada ternyata. Bang, Bang. Kenal sama Junaidi kagak, Bang? Lagi kerja. Di mana? Oh, di Jati Padang. Oh, gue pikir bikin nasi uduk. Bang, Bang, Bang. Kenal Bang main. Kenal, Bang. Udah kadaluarsa sekarang. Ya, udah dah kerdusin aja. Bang, Bang. Nanya dong. Nanya mulu dari tadi. Beli kagak. Ya elah. Balik aja dah gua. Bang, Bang. Sini lah, Bang. Tahu istilah K2 kagak, Bang? Tahu itu. Apaan, Bang? Bos aneh itu. Bilangin ntar.